Сатуев Хьусайнах ала а, дийца а дукха хир дара. Цуьнга хьалха хаттар барамехь цкъа къамеле ваьллачун. Цкъа вайначунна вицлур воцуш оьзда а, догцӀена а, комаьрша а, тешаме а стаг вара Хьусайн. Доллучу шен дахарехь поэзица ваьхна а, цунна ваьцна а вара. Поэт, гоштӀархо, ойланча, хьехархо, философ санна висна иза халкъан эсехь. Дешан говзанча вара Хьусайн. И дош карчдан а, цуьнга гола тохийта а, цунна гечо даккха а корматалла йолуш вара. Дуьне а шена чу хӀоьттина, кхин буьртиг бан ца техь богура. Хьо а бу сан букъа тӀе боьттина, малхе цо тӀечехаш бохура. ЗӀакар тӀе и дуьне латийна, цӀеххьана чӀегӀардиг кхаьрстира. Тхи буьртиг шена тӀехь латтийна, бецахал дайделла лестира. Ойла ян а, маьӀна даккха а йиш йолуш бу и бархӀ могӀа. Дуьненан мел долу сипаташ чулоцу ю те аллал го вайна Ӏаламан Ӏаламаташ, Ӏайленаш. Поэзица дуцаделла а, доьзна а дара Хьусайнан доллу дахар. ХӀумма а хала а ца карийра цунна шен кхоллараллин хатӀ. Поэтан муьлххачу а байтехь бӀаьрла гуш йолу стенна тӀехь ю цуьнан ойланаш. Муха ду цунна дахар ша тайпа гуш хилар дахарехь а, кхоллараллехь а. Цо къобалдийриг бакъ бен дацара. Мел чӀогӀа гайтина цо и бакъ «Иза» цӀе йолчу байтехь. ЦӀархазманий, моттаргӀаний, кеп хӀотторний цхьа хӀума дац Хьусайнан кхоллараллехь. Ша ма-варра ву иза хӀорачу дашца. Нохчийн амал а, са а, амат ду цуьнан муьлххачу байтехь. ХИх а, цӀарах а, эзар балех а бевллачу нохчийн амал. Иза дуьнен чу ваьлла 1938-чу шеран 11-чу апрелехь Ӏалхан-Юьртахь. Халкъ махках доккхучу хенахь 5 шо дара цуьнан. Лайна халонаш, харцо, шело, гӀело даимна йиссира цуьнан дагахь. Нохчийн цӀа бирзинчул тӀаьхьа Нохч-ГӀалгӀайн хьехархойн институте деша хӀоьттира. Иза кхиам чекхъяьккхина ваьллачу эскаре вахара. Къилбаседа флотехь Баренцев хӀорда тӀехь. ХӀордахойн амалера дара Хьусайнца дукха хӀуманаш. ЮьхьдегӀ ца езар, шалхонаш ца хаар, нийсса дӀахилар. Дайн кхерчан, юьртан, махкан чу са а диллина хилар. ХӀордан тулгӀенаш цоьстуш, ша даьккхинчу кхаа шеран заманах лаьцна ю цуьнан инзаре хаза байташ. «ХӀорде», «Балтикех къастар», «Сенчу къилбаседехь», «ХӀордахойн гӀенаш», «ХӀорди», «Ӏай» цӀераш. Эскарера цӀа вирзинчул тӀаьхьа болх бира цо шен юьртарчу школехь. Студент волчу хенахь дуьйна поэзица тасаделла долу гергарло хӀинца гуттар а марсаделира, чӀагӀделира. Зорбане йийла юьйлаелира цхьаннах тера йоцу байташ. ХӀинцале гуш дара къоначу поэто шен иллица дерриге а дуьнене дагар хаийтар. Дуьненахь хуьлуш лаьттачу политически хийцамашна юьстах ваьлла латта йиш яцара, царах лаьцна исбаьхьчу дашца дийца дезара, ерзаза йолу халкъан чевнашна тӀе туьха а ца туьйсуш. Амма ларлуш хила везара массо а гучу КГБ-н бӀаьргех. Ша боккъала а воккха поэт хиларе терра, Хьусайна цкъа а къеста ца дора халкъаш. Адамалла, доьналла, стогалла, къонахалла хестайо цо муьлххачу къомах волчу стеган. Хуьлда иза цӀергахь вагийна волу Джордано Бруно, я «Маьлхан гӀала» язйина волу Томмасо Кампанелла, я тӀамехь эгна болу вежарий Газданов гӀар, я фашисташна хьалха гор ца хӀуьттуш, леташ лера шаьш аьлла гӀевттина 565 буьржийн кӀентий. ЧӀогӀа гочдархо санна а вевза вайна Хьусайн. Оригиналан са, идея, чулацаман маьӀна ойланийн, дешнийн мукъам ларбарца, босталлийн башхаллаш, эшам хиларх ларлуш, дешан ницкъ, нийса билгалбаккхар. Ишттачарех яра Некрасовн «Аьчка некъ», «Хьанна ду Россехь ваха дика цӀераш» йолу поэмаш. Иштта Сергеевс Советский Союзан турпалхочун Мурадилов Ханпашин сийлаллина кхоьллина «Малх цӀийлахь» поэма а гочйира Сатуев Хьусайна. Островский-Бальзаминовн «Зуда ялор» пьеса а яьккхира цо нохчийн матте. Иза чӀогӀа еза тӀеийцира литературин, искусствон гоно. Дукха дешнаш ду Сатуевн иллешка дирзина. Масала, «Маьлхан Нохчийчоь» илли нохчийн къам мел ду дехар долуш, даха хьакъ долуш ду. Цу иллийн хьокъехь дийнна трактат язлур йолуш чулацаман шоралла а, маьӀнийн кӀоргалла а, синхаамийн исбаьхьалла а, дешнийн автора а, мукъаман композитора а дуьйцийла йоцу халкъе болу цӀена безам а го вайна. Хьусайна зорбане ехира иштта «Гуларш», «Лаьмнийн бер», «Са хуьлу седа», «Ненан мукъамаш», «Йист йоцу аре», «ЦӀий зезагаш», «БӀаьстенан мукъамаш», «Хазалла йовзар», «Дахаран Ӏабат», «Чов йина илли». Хеназа кхалхаро юкъахь дехира дуккха а гӀуллакхаш. 56 шо бен дацара цуьнан тӀаьххьарчу новкъа волуш. Хьусайнан кхоллараллехь коьрта меттиг дӀалоцург гражданский лирика ю. Даймехкан, халкъан сийна язйинчу байташкахь цо къеггина, хаза а, дуьзна а кхоьллина даймехкан васт. Кхузахь карадо цунна кхечарах тера доцу басарш. Кхузахь ду цуьнан шен хьажар Нохчийчоьнан хиллачу а, болчу а кхолламе. Лирически турпалхочун дог Ӏийжа даймехкан хьалха дӀаихна хала, эшамех буьззина хилла некъ дагабеача. Ас куьйгашца мархаш лоьхку вохла маьлхан кхерчахь. Сан орамаш цӀена ойла лаьмнийн дегӀах хьерча. Суна кхел ян хьоькхуш хилла цӀеран дарцаш тийна. Со ткъескхетта поп ву тахана, баха бисна дийна, боху цо кхечу стихотворенехь. Ша ваьхначу заманан ойла йина ца Ӏа поэт. Таханлерчу стеган эшамаш, гӀуллакхаш, ойланаш, хазахетарш, хьашташ дӀалаьцна цуьнан дог. Цунна лууш дерг кхане а, тӀаьхьа тӀехина йолу хан а сирла, токхе, ирсе, тӀом боцуш, барт болуш хилар дара. Иза чӀагӀдеш тидаме эца йогӀу цхьамогӀа байташ: «Ас луьсту бӀешераш, къаьмнаш», «Пойзаллин таьллаш», «Ламанхойн весет», «Семан гӀенаш», «Лаьтта дагалецам», «Лечана илли», «КӀайн гӀаргӀуреш», «Аьрзун маршо», «Илланчу дорцехь», «Кестдоккху хено», «Пепанийн къамел». Иштта кхераш. Кхин цхьа башхалла а ю Хьусайнан поэзин: адамалла. Дала мел кхоьллинарг ларар, дезар. Адамаллин ага лаьтта сий дар, тӀалам бар. Дерриге Делера дуй, Деле духадерза дезаш дуйла а хаар. Иштта воккхачу поэтан цӀарах товш хир бара «Ураман некъ», «Оьздангаллин кхерч», «Ишкол», «Музей», «Юрт», «Шахьар». Цуьнан кхолларалла йовза а, цуьнан мулк дашна шуьйжжа некъ баккха а декхаре ву нохчийн маттах, махках дог лозуш волу хӀора цӀий цӀена бакъ нохчи.